Batuk anakku sembuh. Gara-gara ini. 1. Kupas kencur. Sampai bersih. 2. Parut kencur. Sampai agak halus. 3. Hasil parutan seperti ini. 4. Peras kencur dengan kain. Sampai keluar airnya. 5. Hasil sesudah disaring. 6. Tambahkan madu murni. Jika tidak ada, bisa pakai madu merek apapun. 7. Jangan lupa diaduk pelan-pelan. 8. Diminum 3 kali sehari setelah makan ya. Semoga bermanfaat.